أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, гьанже нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абун бугоха, бусурманчи бусурманчиясе вац вугин. Гьединлъидал нилъер цадехун букӀине ккола хӀуснул хулукъ, ай, берцинаб тӀабигӀат. Гьанже доб хӀуснул хулукъ доб щиб кколеб, диналъул вацал? Доб ккола цоцазда гьоркьоб гьуинлъи букӀин, хадуб цоцаде гъоб дагӀба гьабунгутӀиги, тамахавлъун вукӀин цоцадехун, хадуб берцинаб кӀалъайги гьабиха. Нилъер ТӀадегӀанав Аллагьас гъоб хирияб Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقولوا للناس حسنا», – абун. Ай, нужеца гӀадамаздехун берцинаб кӀалъай гьабе абун. Гьанже кинха, диналъул вацал, нилъеда гъоб рекъараб букӀунареб цадехун берцинаб кӀалъай гьабизе? Дай ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абун бугеб мехалъцин: «وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن», – абун. Ай, дуца абейила абулеб буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир лагъзадерида, ай, муъминчиясдеха, цӀакъ берцинаб рагӀи абеян дов мушрикиназдехун. Гьанже хал гьабеха, диналъул вацал, нилъеца мушрикиназдехунцин доб кӀалъай берцин гьабизе кколеб бугонани, цадехун нилъеца берцинаб кӀалъай гьабизе цадабги цӀакъго рекъараб гьечӀищ доб? Гьанже нилъеда лъалаха, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀун вукӀана берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе. Гьанже дол берцинал тӀабигӀатазул хӀакъикъатилаги абулеб буго, лагъ жиндирго рукъалъул агьлуялъеги, лагъзадериеги ва киналго бусурбабазеги тамахавлъунги, бигьаявлъунги, гӀагаравлъунги вукӀин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб хӀадисалда абунги бугелъул, алжаналъул агьлу кинавниги гӀодов виччарав, тамахав, гӀадамазеги гӀагарав, бигьаяв чи вугила. ЖужахӀалъул агьлу кинавниги захӀматав, хъачӀав чи вугила абулебги буго. Гьанже асхӀабзабаца гьикъулеб буго дов аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щивила кколев дов хъачӀав чи? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, хъизаналъеги, гьудуласеги, гӀагарлъиялъеги захӀматав чи вугила дов. Гьанже цоги абулеб бугоха, гъоб тӀабигӀат берцинлъиялъ абулеб жойила, доб бугин Аллагьасе гьабулеб гӀибадат дуда дагьаблъун бихьиги ва Аллагьас дуе кьунщинаб нигӀмат дуда кӀудияблъун бихьиги. Гьанже доб берцинаб тӀабигӀаталъул доб гӀаламатаб щиб кколеб доб? Шагь Карманияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, тӀабигӀат берцинлъиялъул гӀаламат бугин чияе зарал гьабичӀогун тейгиха, ва гьединго хадуб доб кинаниги тӀаде бачӀараб захӀмалъиги бачи. Вагьабица абун буго, къуддиса сирругьу, 40 къоялъ лагъас берцинаб тӀабигӀат ккуни, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул гьеб тӀабигӀат билълъинабулилаха хадуб. Гьединго гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъунго, Аллагьасул 360 тӀабигӀат бугин. Щив чи вугониги, Аллагьги цо гьавун, гьездаса цониги тӀабигӀатги ккун, Аллагьасда дандчӀвани, алжаналъул агьлулъун кӀунила дов, алжаналъур лъугьунила. Гьанже Абу Бакр, радияллагьу гӀангьу, нилъеда лъалаха, гьев вуго аварагасухъа тӀоцевсе ислам босарав бихьиназда гъорлъа, хадув авараг накъулъун хадув вукӀарав тӀоцевсе халифаги. Дос гьикъулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дилъ гьезулъа цониги тӀабигӀат бугищ абунха. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго досде, дулъ кинаниги тӀабигӀатги бугила ва Аллагьасе бищун бокьулезда гъорлъан сахаватлъиги бугила абулеб буго. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم», – абун. ХӀакълъунго мунин абулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хитӀабги гьабун, тӀадегӀанаб тӀабигӀаталда вугоян. Гьанже, диналъул вацал, доб тӀадегӀанаб тӀабигӀат абураб жо доб щиб жо кколеб? ГӀалимзабаз гьелъие батӀа-батӀаяб магӀна гьабун бугоха, гӀемераб магӀна гьабун бугила доз долъие. Доз абулеб буго, тӀадегӀанаб тӀабигӀат абиялъул магӀна бугила дуда Аллагь лъаялъул кутакалъ, дуца гӀадамаздехунги, гӀадамаца жиндехунгиха дагӀба гьабунгутӀи. Ва гьединго жеги абулеб буго гӀалимзабаца, доб тӀадегӀанаб тӀабигӀат абураб жоялъул магӀна бугин, дуда Аллагь лъан хадув, гӀадамаца доб гьоркьолъи дуда хвезабуниги, дуе гьелъ кинаб букӀаниги асар гьабунгутӀи рекӀелъ. Гьединго жеги абулеб буго гӀалимзабаца, тӀадегӀанаб тӀабигӀат абиялъул магӀна бугин, дуца Аллагь тун батӀаб жоялъул ургъел гьабунгутӀи. ГӀалимзабаз гьеб аяталъе рагӀа-ракьанде щвараб баян гьабун буго гьанже, гьелеб «وإنك لعلى خلق عظيم» абураб. Ай кин доб, доз абулеб буго гъолъул баян, щивго чи жиндир борхалъалда нахъригӀулареб тӀадегӀанаб тӀабигӀаталда вуго мун абун, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щай доб, щай гурелъул, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀиналъе цогидал гӀадамазда баччизе кӀоларебгӀан къадаралда халкъалъул зарал баччулевлъун. Гьеб аяталъул магӀна гьабулаго цоги гӀалимчияс гьадинги абулеб буго: «Мун Аллагьасул тӀабигӀатазалъун тӀабигӀат ккурав вукӀиналъ, дуе асар гьабуларила гӀадамаца лъолеб бугьтаназулги ва гьез кигӀан дуй зарал гьабуниги гьебги дуй захӀмалъуларила». Щайила гъоб, щайгурелъул, дуца Аллагьасдалъун сабру гьабулеб букӀиналъе гӀоло дудалъунго гурила. ТӀадегӀан Аллагьас гъоб хираб Къуръаналда абунги бугелъул: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واصبر وما صبرك إلا بالله», – абун. Ай, дуца сабру гьабе, абулеб буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъалдалъун дур сабру гьечӀила Аллагьасул кумекалдалъун гурони. Гьанже нилъеда лъала хани кинавниги аварагзабазул букӀана берци-берцинаб тӀабигӀатха. Аварагзаба гьанже гъоб, нилъер авараг хасавун вукӀана, досулъ гъоб кинавниги аварагзабазул тӀабигӀат букӀана, цохӀо нилъер аварагасулъ. Ай, НухӀ аварагасул, гӀалайгьиссалам, гӀадаб шукруги, Ибрагьим гӀалайгьиссаламасул гӀадаб доб гьудуллъиги букӀараб Аллагьасдехун, хадуб Муса гӀалайгьиссаламасул гӀадаб гъоб ракӀбацӀцӀалъиги, Исмаил гӀалайгьиссаламасул гӀадаб букӀараб къотӀи тӀубаялъул ритӀухълъиги, Якъуб ва Аюб гӀалайгьиссаламасул гӀадаб букӀараб берцинаб доб сабругиха, хадуб Давуд гӀалайгьиссаламасул букӀараб гӀадаб гъоб тӀаса лъугьаян гьаригиха, Сулейман ва ГӀиса гӀалайгьиссаламазул букӀараб гӀадаб доб Аллагьасе хӀелиги. Ва гьединго цогидал аварагзабазулги, гьанже гъо рикӀкӀине ккани нилъ рикӀкӀунги лъугьунаро, диналъул вацал, дол гӀемер руго вообщего. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, хӀадис буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن أثقل شيء يوضع يوم القيامة», хӀакъалдалъун бищун бакӀаб жо жиб цӀазе бугеб къиямасеб къоялъила, «في ميزان العبد», лагъзадерил доб цӀадирабаздаха, «خلق حسن» бугила, берцинаб тӀабигӀат. Гьанже ГӀамрил вас ГӀабдулладаса бицун бачӀунеб буго: «لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا», – абун. Авараг вукӀинчӀила хъачӀав. «وكان يقول: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا». Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀанила абулев: «ХӀакъалдалъун нужедлъа бищун лъикӀав чи вугила жиндир хӀусну хулукъ бугевха, берцинаб тӀабигӀат бугев чи». Абу Гьурайрадаса бицун бачӀунеб буго гьанже: «سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم», аварагасде гьикъулеб бугилаха гьанже: «عن أكثر ما يدخل الناس الجنة», гӀемерисеб жоялдасала гӀадамал жиб алжаналде лъугьинабулеб, гъоб щиб жойила кколеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «تقوى الله وحسن الخلق». Доб бугила Аллагьасухъа хӀинкъиги ва гьединго берцинаб тӀабигӀатги. Гьанже доз цӀехолеб бугила: «أكثر ما يدخل الناس النار», гӀемерисел гӀадамал жужахӀалде лъугьинабулеб жоялдасаха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Гьеб бугин кӀалги гӀавратги». Гьанже гьединго Абу Гьурайраца абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أكمل المؤمنين إيمانا», иманалъул рахъалъа камилал муъминзабийила гьел ругила, «أحسنهم خلقا», жиндир берцинаб тӀабигӀат ругел чагӀи. «وخياركم», нужедлъа лъикӀалги ругила, «خياركم لنسائهم», нужерго руччабазе лъикӀал ругел. Гьанже цо ахиралдехун нилъер цо къисаги бицун тела, цо ккара-бахъара доба къватӀибехун ха гъоб Европалда. Цо диналъул вац вукӀунгоха довагъав гӀумру абулев житанха доваго. Цо къоялъ вокзалалда кӀусун вукӀараб мехалъ жиндирго гъоб поезд бачӀинегӀан. Нилъер лъала гьанже вокзалда жанив дагь чи вукӀунарелъул дора гӀемерал чагӀи рукӀуна чӀун. Хадув досда гъоя цо кӀудияй чӀужугӀадан йиккунго гӀажизайха, кодоб гӀечги ккун, доб гӀеч кваназе гъоб яхӀ бахъулей хадуй, кӀоларогун доб кваназе цаби рукӀинчӀила долъул кӀалдир. Цинги гьавас долде аскӀове вачӀун вуго. Гъолда аскӀовеги кӀусун, дос долъухъа доб гӀеч гьарун буго. Доб гӀеч босиги босун, дос гъолда тӀаса хъалги бацӀцӀун бугила доб гӀечалдаса. Хадув гьитӀитӀинаб кускабиги къотӀун дос долъие цо-цо кунани кьун бугила доб кваназе, долъие бигьа букӀине. Гьанже доб хӀехьезе кӀвечӀогун дой чӀужугӀадан гӀодун йигила. Пасат гӀодун йигила дой чӀужугӀадан, дов васас цинги доб бикъараб мехалъ, мун щайин гӀодулел, долъ ан буго, дуца мун гьедлъан жинда аскӀове вачӀун, дуца жинда лъикӀаб тӀабигӀат гъоб бихьизараб мехалъха, берцинаб тӀабигӀат, жиндир лъимал ракӀалде щванилаха. Жийгила гьани житаюнха, жиндир лъималги ругила гьанирго гьабго шагьаралда житарун. Амма жинда гьоркьо гъов рихьичӀогун вугила 10 гӀанасеб сон, абулеб буго дой чӀужугӀаданалъ. Гьанже хадув дуца доб лъикӀаб тӀабигӀат гьармал жинда доб ракӀалде щван, абулеб буго долъ. Гьанже хадув гъолъ гьикъулеб буго досие, дуца щала жиндие лъикӀлъи гьабурабха, щиб абунха. Гьанже дос абулеб буго дов васас хадуб, жиндие диналъ малъулеб жо бугила, кӀудиязе, чӀахӀиязул адаб гьабиги, гьединго дозие поддержка кьегиха. Хадув гьединго дос жеги тӀаде цӀикӀкӀинавлеги буго гьанже, нижерги йигила абулеб буго дос гьани эбелха, амма дой йикӀуна нижер хан гӀадилан. Дос абулеб буго, нижер эбелалъул ниж ругила анлъго, лъабго васги лъабго ясгиха. ЦогӀаги ма яцги унарила росасе жиндиги гьикъичӀогон, я къватӀирев гӀадамги унарила жинди гьикъичӀогон абулеб буго дов васасха, эбелалда гьикъичӀогон, имеется в виду ха. Хадуб цониги васасги чӀужу ячунарила эбелалда гьикъичӀогон. Нилъеца, гъос абулеб буго, яхӀ бахъулеб бугин эбел рази гьайзеха. Щай доб? Щайгурелъул аварагасул хӀадисги бугелъул, эбел-эмен рази гьечӀонани, Аллагьги рази вукӀунарила абун. Гьанже дов чиясха кигӀан как баниги, гъов чияс кигӀан садакъа кьуниги, кӀалал ккуниги, хӀеж гьабунигиха, досдаса эбел-эмен рази гьечӀонани, дов Аллагьги вукӀунарила досдаса рази. А эбел-эмен инсул разилъи доб бугила уже гъоб признакха Аллагь разилъиялъул гӀадамазда. Гьанже дов чияс доб васас бицунеб буго хадуб чӀужугӀаданалъе, гьедин бицунеб буго доб, долъ абулеб буго хадуб досдеха, гьанже жиндиги малъилаха ислам, босе къваригӀунгила жиндиги, долъ абулеб буго, дос гъолда исламги боссан буго. Гьанже хал гьабеха, диналъул вацал, дов вас ккечӀо, я имамлъун хӀалтӀизе ккечӀо дов вас, я дос Къуръан райзе ккечӀо гъол чӀужугӀаданалда цебе бихьизабизе, далилал рачине ха долъие исламалъул хӀакъалъулъ. Просто цохӀо гьитӀинаб, лъикӀаб тӀабигӀат бихьизабун дов васас долда. Босун гӀечкун, бацӀцӀун, гьитӀинаб кускабиги къотӀун кваназейин додин. Гьале гьагъаб жо ккун буго хадуба гъоб причиналъун дос чӀужугӀаданалъ гъоб ислам босизе. Гьанже Аллагьас нилъ киназего тавфикъ кьеги, берци-берцинал тӀабигӀаталги кквезе ва гьел тӀабигӀаталгун нилъ Аллагьасда цереги чӀвазе. Ва гьединго хадуб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб суннатги чӀаго гьабизе, аварагас абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов щив чи вугонигийила жинца суннат чӀаго гьабурав, дов вугин жив чӀаго гьавурав чи, ва гьединго цоги кинабниги гӀаламги чӀаго гьавурав чи вугила абулеб буго дос. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.